لما قالها نبينا فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Ngon ban ka terbiasa dengan syubhat, mulus mantong untuk didorong kepada yang muharramat. Sigoe-goe ipeugah, nyang bék sabe-sabe. Nyang sigoe-goe untuk tataubat, ka lé gadôh nyan, nyan tacok lom masa watée taubat. Mantong bék tarencana, lé nyan taprogram laju lom. Ka meunan? Hai ka nyoe meunan nyang meutuléh, nyang bék saat tataubat mantong teungoh taprogram. Saat tataubat, saat taubat ka peunoh seusal tanyoe. Enteuk lheueh nyan ka sah taubat nyan, taprogram laju lom laén. Nyang meunan geusah lé droe Teungku Syekh di Keuniréng teuh. Ka jatuh dalam syubhat dan haram karena didorong oleh kemauan memperbanyakkan harta, maka tidak memelihara ia akan sebab-sebab halal lebih-lebih daripada Teungku Taib dan Teungku Kamaluddin. Kamaluddin. Yang penting, peunan, yang penting taksir. Yang penting lam siuroe nyan beuleu meuteumé harta tanyoe. Jalur halal tidak perlu. Peulom tayyib dan kamal, karena amwal na yang halal tapi tidak tayyib, na yang tayyib tapi tidak kamal. Jadi nyang gét halal, tayyib, kamal. Nyan meunyoe ka geukomando lé droe Pak Syekh hana lé, yang penting taksir. Innama yakunu bit tayyib, wal kamalu laén, ya. Fadlan anit tayyib, hana lé memelihara sebab halal leubeh-leubeh yang sangat bagus. Padahal kesempurnaan dalam kita beragama itu hanya saja ada ia dengan yang tayyib, bukan dengan halal faqat. Meunyoe geutanyoe peutimang agama, kon asai ka haleue ka béreh, sampéng haleue lom beutayyib, artinya bagus. Miseue haleue, ceurapée, na peundapat peugah haleue, tapi hana bagus. Bék ceurapée lah, peuék watée teuk keudeh. Bék meuruwa lah, peuék watée lom keudeh. Nyang lagée-lagée model nyan pue. Bab bu kok-kok beun. Nyang ka tayyib. Meunan cit eungkot-eungkot, keunan nyang jroh, mengandung vitamin nyang le, bék asai haleue.